Okay guys, Assalamualaikum and welcome back to my video sharing. So hari ini aku nak share dengan korang mengenai satu isu yang tengah panas not only in Malaysia tapi di seluruh dunia. So isu ini berkenaan dengan isu Donald Trump. So the United States of America punya presiden, dia dah announcekan satu tarif polisi lah yang menjadikan pasaran ekonomi seluruh dunia bergegar lah. So dalam minggu ni kalau korang aware and ada dengar berita dalam news, tak kisahlah local newspaper ataupun newspaper yang dekat overseas, everyone is talking about Trump policy, Trump tariff. So apa sebenarnya yang dimasukkan dengan Trump tariff ni? So untuk pengetahuan korang, sebelum ni kan United States of America banyak mengamalkan in term of business secara terbuka, secara terus dengan negara-negara lah yang terlibat dalam United States tu sendirilah, sebagai contoh China, in even Asia country, ASEAN country dan sebagainya. So they are doing a very open and very transparent lah in term of business. Tapi disebabkan oleh itu Presiden Trump tu merasakan bahawa yang mereka punya polisi ni ada something wrong. Something wrong maksudnya dekat sini is benda ni bersifat berat sebelah. Okay guys, apa yang dimasukkan dengan berat sebelah masuk aku dekat sini is, so sebelum ni kan biasanya yang menguntungkan term of business, sebagai contoh kalau pengguna dekat United States of America tu sendirilah, kalau mereka membeli barang sebagai contoh daripada negara China dan sebagainya, even from Malaysia, kita akan lebih prefer negara yang mengeluarkan kos barangan yang lebih murah kan. So tak terkecuali jugalah dengan rakyat US tu sendiri. So sebelum ni rakyat US tu sendiri banyak membelilah produk-produk daripada keluaran China lah, sebabkan faktor harga lah, sebab everyone nak berjimat kan. So dari isu ni kan Donald Trump tu sendiri dia trigger lah. So macam mana dia nak jadikan balik Amerika tu sendiri in term of ekonomi tu jadi lebih bagus lah. So dia punya Donald Trump punya slogan is Make America Greater Again. So dalam tarif ni kan guys, so kita tahu bila melibatkan tarif, ia akan melibatkan tax lah. So bila melibatkan tax ni, for sure lah negara yang terlibat yang nak importkan dia punya barangan, yang nak pasarkan dia punya barangan dekat US, pasti akan terkena terpias this kind of tarif lah. So yang paling besar yang terkena tarif mostly negara-negara Asian country lah. So negara-negara yang mengeluarkan produk, sebab apa? Sebab this kind of country dia melibatkan cost labor dan sebagainya yang murah. So tak terkecuali juga satu lagi musuh terbesar lah in term of trading sekarang lah untuk United States tu sendiri, which is China. So kita dengar dah few years kan Trump ni asyik gaduh saja kan. So it's a trade war between United States of America and China tu sendiri lah. So dengan tarif ni, apa sebenarnya Donald Trump nak cuba buat ni? So aku cuba rumuskan dekat sini, what does Trump want to do to the United States of America tu sendiri. Okay guys, dengan tarif ni kan, number one is Donald Trump dia nak rakyat dia support local produk lah. So produk yang dihasilkan dalam United States of America tu sendiri lah. Sebelum ni mereka lebih prefer membeli produk-produk yang dari luar. Sebab apa? Dapat murah tadi kan. So bila rakyat support local produk, for sure guys, so government akan dapat taxes lah in term of tax. So bila government dapat tax and at the same time juga company akan memperoleh profit lah, sebab bila revenue bertambah, potential untuk keuntungan tu naik lebih tinggi lah. Ditambahkan pula dengan cost operating yang rendah. Sebab apa? For sure lah Trump akan wujudkan satu polisi lagi. So bila this kind of company yang besar ni kan, bila dia dah start balik dia dah start balik produce the goods from made in USA tu kan. So for sure dia in term of tax mungkin lebih murah dan sebagainya. So ia akan melibatkan peningkatan jualan oleh syarikat yang terlibat. Okay guys, faktor kedua yang disebabkan kenapa Trump buat this kind of tariff.
So dengan adanya dia punya bisnes tadi kan, company-company besar yang dah start buka kilang dekat Southeast country kan. So dia akan bawa balik dia punya bisnes, dia akan produce the goods daripada negara US tu sendiri lah. So in term of job employment lah, so peluang pekerjaan lah macam biasa guys. Bila ada kilang baru buka, so rakyat akan boleh bekerja lah. So dengan adanya this kind of kerja, rakyat akan memperoleh wang lah. Dengan memperoleh wang tadi, mereka boleh shopping dan sebagainya. So aktiviti ekonomi tu sentiasa berjalan. So can you just imagine kan, company-company yang besar ni kan, sebagai contoh Apple dan sebagainya, they produce the iPhone. So sekarang ni kan mereka banyak produce dekat China dan sebagainya. So yang dapat benefit is pekerja dari China kan, bukan pekerja daripada US tu sendirilah. So inilah yang cuba dibuat oleh Trump tu sendiri. So dia nak wujudkan peluang pekerjaan. Bila peluang pekerjaan tu banyak, so rakyat tak komplain lah. Bila rakyat tak komplain, so they produce the money itself lah dengan bekerja dan sebagainya. So this is one of the factor kenapa Trump buat this kind of tariff. Kewujudan this tariff lah, for sure akan ada pro and cons lah yang kita boleh belajar daripada this kind of things lah, this kind of tariff. So aku nak share dengan you all kat sini dia punya pro lah. So pro macam aku beritahu tadi, nombor satu tadi, US akan dapat peluang pekerjaan yang tinggi, and secondly tadi kegiatan ekonomi dalam US tu sendiri akan menjadi lebih rancak lepas ni. Sebab apa? So dia punya bisnes tadi kan, yang daripada overseas tadi dia bawa balik masuk ke dalam mereka punya country. So kegiatan ekonomi tu akan menjadi lebih rancak seperti sebelumnya lah. Sebab sebelum ni kan mereka bawa mereka punya produk ke overseas kan. Sebab apa? They want to reduce the especially dia punya labor cost kan. So dia banyak lagi lah sebenarnya dia punya pro. Satu lagi, apakah kelebihan bila Trump buat this kind of policy or tarif lah tadi. For sure government akan mendapat earnings yang besar lah. Sebab apa? Bila produk nak masuk, dia nak menjual dekat US kan. So bila dah dikenakan tarif yang tinggi, for sure government akan dapat in term of revenue dari segi tax tadilah. So government akan enjoy this kind of tax. So dia jumlah dia bukan sikit guys, bukan juta kan, it's all about billions. So dengan adanya this kind of tarif tadi kan, so dengan adanya billions of revenue from the tax tadi, so government boleh cuba buat macam Malaysia juga, kita akan develop country, buat sekolah, medical dan sebagainya. And yang beroleh keuntungan nanti for sure lah rakyat US tu sendiri. Okay guys, tadi kita share mengenai kelebihan this kind of tarif kepada United States of America. So kita cerita lagi lepas ni pasal keburukan. So keburukannya for sure lah. So let's say lah satu produk tu kan dia dah berjaya bawa balik lah, dia berjaya assemble dekat negara US tu sendiri kan. Tapi for sure kan, untuk menghasilkan sebagai contoh satu smartphone dan sebagainya, dia combination dia punya parts tu kan bukan daripada US saja kan. Mungkin parts tu dibuat dekat Southeast Asia dan sebagainya. So tak nak harga dia punya cost daripada tarif tadi kan, tax tadi menjadi lebih tinggi. So apa yang akan berlaku dengan produk tu? Sebagai contoh iPhone. Bila iPhone tu dia import dia punya component parts from company yang related kan. Yang paling worst tadi bila company tu tadi membabikan negara-negara yang dikenakan tarif yang lebih tinggi tadi kan. So for sure dia punya overhead cost tadi perlu ditanggung oleh consumer tu sendiri. So harga barang for sure akan spike. So bila harga spike, so kita nak membeli barang produk daripada United States of America tu memang mahal lah. And not only in Malaysia, in seluruh dunia pun sama jugalah. Even rakyat US pun akan mengasai this kind of terpias. Apatah lagi kita yang berada di luar US ni. Okay guys, keburukan kedua for sure bila this kind of things, this kind of tariff tadi kan dia dah buat kan. So nak tanya harga barang tadi akan spike sebab apa? Banyak sangat tarif yang dikenakan to this company kan. So bila dia import any kind of parts daripada company seluruh dunia tadi, so again at the end of dia punya result tadi, yang menanggung
segala kos-kosnya adalah consumer. So bila melibatkan consumer, so bila kos naik, so for sure akan dia akan related to inflation lah. So kos-kos rumah barang lain akan follow sama. Sebab apa? Sebab dia punya overhead cost tadi kan, overhead cost sebagai contoh iPhone tadi kan, sebagai contoh kita ambil contoh yang paling simple lah, iPhone tadi kan. So bila dia kos nak menghasilkan satu iPhone sebagai contoh sebelum ni kan, kalau dia nak menghasilkan iPhone tu daripada China tu, contoh kan, dia kos dia dalam 2,000 dan sebagainya kan. Tapi bila dibuat dekat US tadi, due to this tariff dan sebagainya, kos dia mungkin double or triple. So inilah yang menyebabkan harga barangan tu naiklah, and dia punya kompetitor lain pun sama juga. So bila this competitor, especially from iPhone tadi kan, for sure manufacturer pun ada smartphone kan, mungkin dia akan cuba compete dengan this kind of things lah. So slowly dia punya price, dia punya smartphone lain dan barang-barang lain akan menaik. So bila naik tu, so the inflation akan menjadi lebih tinggi. So bila menjadi lebih tinggi, kesannya kepada pengguna lah. So kesian pengguna juga at the end of the day yang terhimpit di tengah-tengah. Yang enjoynya is of course lah government kan, government US kan. So sebab apa? Sebab mereka dapat this tariff. So dengan tariff ni, government akan dapat revenue. So ini yang bahaya inflation ni guys. Okey, bila dah melibatkan inflation tadi, nak tak nak, kuasa purchasing power daripada rakyat tu sendiri akan menjadi lebih rendah. Sebab apa? Bila rakyat bagi contoh dia nak membeli this kind of things kan, bila harga dah mahal, so for sure lah mereka akan berfikir 2-3 kali, adakah keperluan kah untuk mereka beli this kind of thing dan sebagainya. So bila rakyat banyak berfikir macam tu, so macam mana kegiatan ekonomi tu nak bergerak kan, betul tak? Kalau compare sebelum ni kan, rakyat ada purchasing power yang tinggi, so ekonomi, dia punya economic growth tu menjadi lebih tinggi. So bila melibatkan this kind of tariff dan sebagainya, dia akan melibatkan tadi sebagai inflation, dan satu lagi tadi purchasing power menjadi lebih rendah. So bila purchasing power menjadi lebih rendah, ekonomi growth tu menjadi rendah juga. So bila kegiatan ekonomi tu rendah, government akan kurang mendapat in term of tax dan sebagainya. So bila kurang, government dapat less tax, for sure lah tak ada dana kan, macam mana dia nak run government kan, macam mana dia nak bagi subsidi dan sebagainya. So inilah yang berbahaya. So kita sebagai orang yang oportunis, kita sebagai pelabur, sebagai contoh kan, macam aku sendiri, aku sebagai seorang pelabur and trader kan, dekat pasaran market, dekat stock market kan. So kita tahu stock market seluruh dunia sekarang tengah mengalami keadaan bearish. Sebab apa? There are too many uncertainties lah dalam pasaran saham, not only in Malaysia tapi seluruh dunia, especially dekat Wall Street kan. So kita tahu Wall Street ni is the biggest stock market dekat dunia kan. So bila Wall Street ni bearish, ada sentimen yang tak bagus, so for sure kan dia punya stock market akan jatuh dan sebagainya. So pelabur menjadi takut. So kita sebagai orang yang oportunis, kita dah ready dengan this kind of thing. Tapi isu yang dekat sini, apa tindakan yang kita patut buat? Sama ada kita nak join the team, nak membeli stok yang tengah diskaun, yang stok-stok yang berpotensi, sebagai contoh consumer product daripada United States of America tu sendiri, kita tahu ada banyak kan consumer product, teknologi, stok dan sebagainya yang kita boleh cuba monitor dan sebagainya. So kita sebagai pelabur ni, apa yang kita patut buat sebenarnya? Bagi aku sendiri, sekarang ni is the best time for us untuk study. Carilah counter stok tadi, company-company yang related, yang mungkin mendapat tempias. Sebagai contoh, bila lepas ni kan bisnes dia, sebagai contoh bisnes yang daripada luar, daripada Amerika tadi masuk balik ke dalam United States tadi. So apakah company-company yang related yang mendapat tempiasan? So bila mendapat tempias masuk dekat sini, there are potential for this company untuk mengalami revenue, hasil jualan yang tinggi. So bila hasil jualan tinggi, ramai pelabur akan berlumba-lumba untuk masuk to this company. Isu sekarang, which sektor yang terlibat. So dekat sini kita perlu buat kajian lah. And again, this video is not about
buy call, and it's not about a financial advice, and it's not an investment advice. So segala urusan pelaburan dan sebagainya, you kena monitor sendiri, you kena buat kajian. So kenapa you nak invest dalam this company? And again, kita mesti ingat kata-kata hikmah yang selalu one of the top investor dekat dunia yang kita selalu baca dekat news dan sebagainya buku. So which is kita punya atuk Warren Buffett lah. Selalu dia emphasizekan bila market orang takut, when people are fear, we should be greedy, and when people are greedy, we should be fierce. We should take our profit. So masa ni lah masa yang paling sesuai bagi aku sendiri, peluang untuk kita pelabur-pelabur yang bersifat oportunis untuk mencari peluang yang ada dalam pasaran saham seluruh dunia. Not only saham, sekarang Bitcoin pun, cryptocurrency pun tengah diskaun. Pakaran ada ilmu lebih sikit mengenai kripto, mungkin kita boleh bersifat juga kita punya portfolio punya investment tadi. Okay guys, satu lagi yang aku nampak potensi dekat sini is gold lah. So bila market saham seluruh dunia mengalami bearish kan, shaking kan, too many uncertainties. Kita tak tahu polisi apa lagi Trump nak cuba buat lepas ni kan. So for sure bila berlaku market macam ni, market yang very yo-yo sekarang kan, very volatile, aku yakin harga emas tu akan mengalami kenaikan. So for those yang suka this kind of gold in term of trading or investing dan sebagainya, mungkin kita boleh buat kajian lah, and you all boleh buat kajian. So sama ada you nak start cuba collect gold in term of physical, ataupun you nak invest directly ke dalam company gold tu dan sebagainya. So sekarang banyak sangat option untuk kita melabur dalam gold ni lah, sebab kita semua tahu gold dia punya supply is limited. So bila market mengenai tengah bearish dan sebagainya, market tengah takut, ramai pelabur akan cash out dia punya capital, and not only the local retailer, not only pelabur runcit, even fund manager besar pun mungkin mereka akan cuba mengambil kesempatan dalam this kind of crisis lah. So bila this kind of crisis, mereka take profit dulu, mereka akan cabut daripada stock market, mereka akan collect gold. Time ni lah. So bila everyone is chasing the gold, so harga potensi untuk terbang lebih tinggi. Okay lah guys, sekian saja perkongsian aku untuk kali ini. So apa pendapat korang mengenai this kind of tarif? So should we fear, or patutkah kita menilai semula, or patutkah kita get ready to take the advantage from this tariff? So ingat guys, salah satu lagi kata keramat dalam setiap kemerahan tu kan, dalam setiap everyone is takut kan, fear dan sebagainya, kita patut bersedia. So isu dekat sini, adakah kita bersedia atau tidak? Okay guys, apa nanti korang tinggalkan jawapan korang dekat bahagian komen lah. Mungkin korang ada mempunyai feedback dan sebagainya regarding to this Trump tariff kan. So bagi aku sendiri, kita sebagai orang biasa yang mendengar berita dan sebagainya, we should take action lah. Paling-paling pun kita cuba baca news-news yang related to this kind of economy dan sebagainya. Sayanglah kalau kita tak cuba untuk grab the opportunities masa market tengah sendu, market tengah bearish dan sebagainya. Everyone is fear sekarang. Semua orang takut kalau beli time sekarang, harga saham akan jatuh, harga Bitcoin akan jatuh lagi dan sebagainya. Tapi bagi aku sendiri, aku yakin lepas ini US President, and bukan not only in United States of America, seluruh dunia pasti government akan do something untuk put the stimulus injection to the economy itself lah. So insyaAllah the market will rebound. Bila dia nak rebound tu, wallahualam. Okay lah guys, jumpa lagi dalam next sharing. Assalamualaikum, take care. Thank you so much for your support. If you like this video, don't forget to hit the like button, leave your comment below, and subscribe to my channel. Bye bye. Jumpa lagi dalam next sharing. Take care.